Oui, moi c'est Naven. C'était être sale. Ça y est, ça va, Roche. Cap, ça aussi, c'est quoi, rien. C'est un peu plus comme.
võistel siiani ajal. Näha, et millega see asi lõpeb. Jah. Al 230 kilogrammi. Tekst jutustab, et detonaatorid on lülitatud. Detonaatorid on juurde pandud, loosene. Sama käega või? Vai.
olen tähele pannud, et suits nad rasjad ei taha, jah. Tiik, veevõtu koht. Pidi olema olnud endine kruusaauk. Küllaltki sügav. Kalda äärest kohe oma 6 meetrit. Ehkene parandus keskelt 6 meetrit, kalda äärest 2 meetrit. Seal nurgas ei lööb ikka täitsa ägedat vastu seina. Või. Seal lööb veel 5-6 meetri kõrgusele. Siin on seda pinnast. Skolkada võimused tästi enne? Võimused tästi enne? Võtata? Я не знаю. Олег, примерно высота стены какая здесь?